ислам дини бойынса поттарға табыну, кім білмей, идолопоклонничество болайын деп, пут идол, яғни харам, гонах. Мұсылман Кәбатулла яғына қарап намаз қыла битінді. Бұны несік аңларға, һәм не үшін Кәбатулла тирәһендә өріліп, яғни таваф қылып йөрөйҙәр дип һорағандар. Беренсенән, ислам дини бойынса ысынлап та поттарға табыну ул гонах қына түгел, ул иң бөйөк гонах. Әгәр кеше шул гонахтан тәүбә итмәһә, шулай үлһә, ул мәңгелеккә йәһәннәмгә эләгәсәк. Коранда әйтелгән, бит: "Инналлаһа ла ягфиру ан юшрака бихи ва ягфиру ма дуна залика лиман яша." Алла Тәала поттарға табынуды гафу итмәй. Бынан бәләкәйрәк булган гонахтарҙы кемгә теләй гафу итә тиелгән. Шуға кем мөшрик булып үлә, ул бер ҡасанда йәннәткә кермәйәсәк. Дөрөҫ. Был Кәбатулла яғына қарап намаз қыла ни өсөн? Бұл намаздың йүнәлеше Кәбаға ғибадат табыну түгел. Без намазды шул ер йөҙөндәге беренсе мәсет тип әйтелгән Ҡөрьәндә, шул яҡҡа ҡарап намазды ҡылабыҙ. Ләкин бит намазды без Алла Тәғәлә ризалығы өсөн ҡылабыҙ. Без Алла Тәғәләгә ғибадат итәбеҙ. Ҡибла Кәбатулла, ул бары тик йүнәлеш. Һәм ниңә Кәбатулла тирәләй өрөлөп таваф ҡылалар тип һорағандар. Мына һуңғы һорау, әгәр уның асылына, тамырына ҡараһаҡ, уның мәғәнәһе юҡ. Әгәр кеше мына Алла Тәғәләгә инанған икән, ышанған икән, уның күп һорауҙары хатта булмаясаҡ. Әгәр кеше белә, Алла Тәғәлә бар, Алла Тәғәлә пәйғәмбәрҙәрҙе ебәрә, һәм шул пәйғәмбәрҙәргә ул теге я был ғибадат төрҙәрен өйрәтә. Әгәр кеше шуға ышанһа, уның булмаясаҡ һорауы. Ниңә, мәҫәлән, таваф ҡылырға, нимәгә намаҙ ваҡытында, мәҫәлән, эйелергә, эйелмәй булмаймы ни? Ниңә сәждә ҡылырға, сәждәһеҙ генә намаҙ була алмаймы тип, кешенең ондай һорауҙары тыумаясаҡ, әгәр ул ысын мәғәнәһендә Алла Тәғәләгә бер һис шикһеҙ инанған, ышанған икән. Шул бындай һорауҙар бары тик ышанмаған кешеләрҙә тыуа. Һәм ул һорауҙарҙы әлеге ваҡытта нисектер тәхлилләүҙә берниндай ҙә мәғәнә юҡ. Ул кешеләрҙең һорауҙары бер ҡасына бөтмәйәсәк. Ниңә иртәнге намаҙ 2 рәкәғәт, ниңә өйләлә 4 рәкәт, ниңә бында 3 түгел, тегендә 5 түгел тигән һымаҡ. Шулай. Шуға мына иманһыҙлыҡтан килгән һорауҙарҙы тәхлилләп тормайбыҙ. Алла Тәғәлә шулай ҡушҡан, бойорған, һәм был ғибәҙәттәрҙең асылы бар, хикмәте бар. Ләкин бының өсөн ысынлап та ислам динен тулыһынса ҡабул итеп, ана шул дини ғилм алыр кәрәк. Һәр бер ғибәҙәттең барыр асылы бар бит инде. Ни өсөн рөкү ҡылына, ни өсөн ураҙа тота кеше, ни өсөн зәкәт бирә. Бының турала күпләп вагонлап тип әйтергә була китаптар яҙылған. Алла Тәғәлә шулай ҡушҡас, беҙ шулай эшләйбеҙ.